Yo. Ha. Don J. Record session. Back. Red. Respektado ko. Republican. Nueva Ecija. Cabanatuan City. Ni seryoso. Teka. Alala po kami masyadong magawa. Republican ka ba? Hindi ka pa Republican, mag-Republican ka na. You know? You know? Republican ka na. Epal kaya. Peace, peace, peace. Peace sa lahat. Isama niyo ako dyan. Republican ka ba? Respektado ako. Peace na nga, diba? New York, nagre-record pa lang kami. Alas 3, mayari kami alas 5, ganyan kami kababangin. Ang magpapatagal yan ay Charan! Mga 3:10, matatapos siya 4:50. Yan, Red. Yan. Yeah. Computer po namin. Ayan. Ayan. Fortune lights ang po si gando namin. Okay. Ayos. Ganyan lang po, trip-trip lang. Pero abangan nyo, all-star to, all-star. Republican family, salamat. Boss Stream. Yeah. Woo! Laki. Laki pasasalamat. Laki. Laki-log. My name is Bob. My name is Bob. Republican. Yeah. Ayan o, Don J. Nahihiya po siya, nahihiya. Ganyan lang po talaga yung mga, mga nakikilo. Ito na po. Ito po, sino po ba to? Ayan. Wow, respektado. Putya! Ang bakla ng kabalatuan. Yeah, record session. Ito pa, record session, record house, recording studio. Yeah, kami. Respektado crew. Fortune light. Yeah. Ayan po yung mic namin. Di Sala, Kawali. Booking and portion! O, di ba? O, tingnan nyo, panoorin nyo. Umpisa kami, alas 1, alas 3 na. Wala pa yung third verse. Oh. Ito yung pinakamatagal eh, oh. Ayan, Yeah. 20 oras na namin. 20 oras na nag-compose. Wala eh. Ayun na po natapos. Yan, yung mga... Ano po, alas 3 na. Ayaw pala na compose. Demonyo ka. Yun, yun na pala. Pala yun. Patin. Pangit ang sulat ng putang na. Fortune light. Yung matagal mag-compose. Yeah. Napakalagal mo talaga mag-compose. Suya! Yeah. Yeah. Yan na po, nire-record ko namin. Ang pinakamatagal mag-compose. Yeah. Fortune light. Upload mo. Pag nakakaharap ko na